A gu subscriber a luai da. Anui be ta ta ta. Moi to kam bi kore nai, tai sabji kati la sa ase. Kam na, kam. Apni. If I'm still youth life, cheu lei na i a sui nteu da, kane anui a sui nang kaching da, nangnui gu turn da nang ka. Chaching lang da. इसका ब्लॉग मजेदार होने वाला है। तो फर्स्ट डे में यूट्यूबर मीट होने जा रहा हूँ, तो गाइस, देखिए, यहाँ पे खेल रही है दोस्तों। ये है हमारा दोस्त। यहाँ पे ये क्या है? फर्स्ट डे में यूट्यूबर मीट। देखिए दोस्तों, बहुत सारा आदमी है यहाँ पे, सारा आदमी जमा हो रहा है। देखिए दोस्तों, sati khan, moi khan la, Zeme khan la YouTuber la meet thaki ase, tate moi khan jai ase, sabi apni khan ke bi dikhabo. Kiman manu ase sabi. Yate bi manu khan thaki ase sabi. Yate bi ase maiki khan. Oh, tate manu bishi ase sabi. Zoom kurina sabi, tai khan bishi ase manu. Tate bi bishi ase de. Aji bishi bhal hobole ase, apni khan moi la video sabole intezar kuri thakibi de. Tai duijon bi YouTuber bishi dangor hoi jaise de, tai duijon bishi para manu duijon ase de, sati khan sabi. Manu bishi jama hua ase sabi. Aji moi la video bishi bhal hobole ase, apni khan sabole intezar kuri thakibi de, sati khan moi bishi bhal video likhi anibole ase apni khan nimite. Sabi maiki khan bi iman dress sundur sundur dali na ahi ase sabi. Hello, hello, check, hello. Hali ase tai khan bi sabi. Yate bi mota khan thaki ase. हमारा दोस्त। Hindi te temi nang kon te te jeng pone. Na do. Atei ya me hai. Okay, bye. मैं भी प्लस कराओ, मुझे भी प्लस कराओ। आओ, आओ, देखो। सभी लोग उनका चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हाँ, उनका भी कर देना। Atei ya me. Thank you. Okay. Hi, sati khan, Zeme YouTube meet. Tai khan sabji banai ase, salad banai ase koi ase. To maiki khan, mota khan sabi. Bishi sundur sundur ase. Tai khan la traditional bishi bhal pai de, sabi sati khan. To mota khan bi sabi na, piyaj bi banai ase. Tai jui banai ase. Jui, tai pra sabji banai ase. Itu boiler ase koise. Iman sundur ase. Chief guest bi aise. Chief guest lote moi khan la. Chief guest ase de. Itu chief guest ase, itu sabi. Kot hali ase. Chief guest la piche te kun ase najane. Moi to kam bi kore nai, tai sabji kati la sa ase. Kam na, kam. Apni duijoni sobse dangor ase to. Ekjon pra sabji khai ase, ekjon pra sai ase, hoi jabo, bishi bhal ase. Zeme ro, Zeme leu ro ga perai ben ria, legendary, Zeme ro ne makai meram zat lei te si be leu ko, zo mei ching bo lei. Le te chi na sang le te wai du ma du ma le te be ge te hap lei mi hangge te pai be ket ko ga ya. Ane formal program du ma ko ziegene hang te chi na hang na te ze enjoy te ki lei be rang dei da. Zai chuna anui wang dai rabe welcome speech, Azang Zeliangbe Kome President ne chuna pi te le lo be rang. Special guest, zai na anui naime, zai na pu team me. Ayo wai ze bam me railang be ge, sui da, anui na anui gu program ne tew zai ga wai be be ziegene. Anui gu program ze chuna, ne tu ze. Luai mak tane ga haibena. Tan mak ze bam wai ra da zai na anui gu members wang be ze 50 plus la da, seu leu su du, changme kalangme bam di, changme mi ta mi ge tew ze bam di, ziegene ge zena 50 chang mak lau, 40 chang lau mei, chang mak lau mei. Anui Zeme le pum sa i kau ke tang ga. Wai mi te ge ke sang nu mi ta sang ga. Okay. Chuna gu program ze, ti. Special guest, President. Sara ga mu. Meram tak te ze, chai di lu meram chu mi gu le tai gu ze. Na ka, i le meram chu pie nge lu, mi te rai lu zang meram te ben ne. Lu ngau sia sang ta gu, kane video pe kai ga mi gu ne, kro ning ta ro ze kai bi ze, ngau i sang kau. Chine na te mi le na give up te so, ngam so. Ai social media ga, nang ka ne nang chu a chu chi be ki be, nang ka sa Manipur na ka le, hazi ma ta ka ne, hazi ma chi kam ra da. Sebe zi na pau le, miang dun tua lu, sam le dam chi lu, turoi le turoi lu, turoi le turoi lu, te ku kau chine, ya advice gum de du, a introduce te lu sai, dai na give up te mak ze. Ai te te ta bam da, mi hang ke improve sa kau le, zi da ne, hang ai na, 0007, right, a gu, daily vlog ramme chia kai kau da. Kane anui, yes, naikum gene anui Zeme Hills Riders cheu ze form tew de da. Chige i founder da, zai anui kangpeu sau, pa wang ra chang lu mak ka, anai ne founder chang ze te pai da. Zai chipau Zeme Hills Riders, 3000 plus subscriber something lamui. Pa ne na support tew ze bam lau ze kemai da. Thank you. Da, Manipur gene da, sena zi ne irui wang man me se lei. Ai mi kama Zeliang ne, mi da ga gu tew ze kui ze zang du. Pakai lau, pakai lau ze pakai da, a gu subscriber zene sangna ze hai teset ze riakseruk lamui. Du ze i ze zikum 2023 gene suri lei. A gu. A zi zene Porang ne, a gu channel zi zene Porang ne me pelui da. Du du i ne piong ge nui gu sai de a gu chat ching lang da. 16 last. Subscribers te lu acheu ze i ne la kai lu bam ku da. Lu mi kangpeu Zeliang ze pa tew bam da. Spon ting ge i du le lu gu da, lu video du kai ma. Pe tak du chi mak ka, zai interest du ga che bam lu. Du a gu nda, leu te pa kai lu ramme i bam da. Che lu ze, tenei ting che ze time pass tew dai ne. Mi gu leu pa kai lu kai bam ga da. Mi kang chu Bluetooth ne lang du mak ka, WhatsApp te pro du mak ka. Kau ne upload te chu da. Chuna a gu Porang gum ne, a gu le YouTube le pa ting a ti da ta. Du chuna subscriber ne, chang na si run le. Channel zi ne local entertainment video kacheu da. Aze a gu 6 point something lamui subscriber ze. Lesu du, dating ka ke lo ke, monetize gu problem ziegene a gu channel ga kam di ze, tewchi chu kak dai ku da. Chigene plus point, minus tat ti da, plus mak ka, minus tat ti da, kachibe tewchu kak dai ku da. Leleng nui ne haimena ne support tew bai ze, subscribe tew cheu bi ne gum ria lei chang lau da. Aze sui de. Ching ki mak ka nui sam nia ra ya Nagaland mak ka run ra. I de kesing ram dai tat pro ze, rasam ne pro lu ze i rasam dam dam du da. Hangsam bang king tau ku du bam lu mui, king tau mak ku du bam lu mui, i rasam dam du de, a gu a chui subscriber a ki ma rei lei, teset mi ning run rei lei. A gu a ai de da. 8000 ma. 8000. A zi a Saulule Riame da, ya Guilangme da. A gu channel zi ze Saulule Riame a zi sing ne lamui. I ze 2019, a gu first video kai ba 19 August 2019 ge kai kau. Channel a le peti ba 7 August ge le ta le su du, first video ze August ne kai da. Zai i ze vloggers, daily vlog tu tew zai mostly traveling gu ne tew kan ki da i ze traveling tew ni busy gene. I tingtie Haflong ge bam da, Haflong ne le six te chingchu da, college, school du a gene tew da zai, i degree kamai lu chang ge Delhi tat da, Delhi ge kum na chang mi ma. Kum kat so i, kum na chang mi ma, bam mai lu ze mai, YouTubers ni thang gene i wang zi ze wang kedai da, kamai wang chang da. A gu subscriber ze chang kereu gu na ze, hai medai, ria la mi, hai medai pere ze da king mi chi ta da. Le su du, ai da zai i achu inspire tew ba, obviously, Fresh Talk da gene i le inspire da. I class 6 mei ge meram gu vlog ngau ko i YouTube le pa kai dege. Wang na gu punishment da. Ai na so chia chia no mai ma ga. Ina ba de che. A zi de lung i bam me ko, i ne hang rum me. Da a gu channel zi ze ne hang ka i ne tei bam ze William Mahoring. Che ko. William Mahoring che na rimba la. Ui, William che, che me, William ne leu tewbe du, William ne poetry rabe du, i de nsa sang ta kau. William gu de, ka de, i sporting de, Mohor ge ring de. William Mahoring le. Mahoring che kau. A gu subscriber la. Luai da. Ane be de ta ta ta. 3.5. Ai, na sui, sui, sa, ya, po, be. Ya, YouTube te kachi ko re da, ye ki te bizana, ji kum kana te chu re ko da, ki ki mna chu chi ma lo da. Edu a zi ana, a zi phula ne ntak bam da, elu a gu channel zi ana, Assam Naga vlog da, aram zi ana, mala don da, elu ina, ai, apo vlog te chu ba, i da, phone ge de, ani gin ne kasang ko. Mau prim ba, chi ma du i, a sui de ba ga, pa ge zina ram, ai, Zeliang ne, solo chu ngawai, ka ya panai da, video ge gu kai de, mau prim ba, chi ma ya. Ai da, camera hebe da, a mie gin ne sang ko prim ba, chi ma ya. Ya YouTube prim ba, chi ma le, a mie gin ne prim ne da, YouTube te ko. Ka te te ge, prim ta gana mi gu senior ram ta ne, ne ge mi du, mi hangge a YouTube te, bi ne mi hangge kan to be plan na ngau le, be han na chu rang ai de le. Thank you. Introduction nai, channel ka kezei me kezei mak bei bi le, pe lo. Lem na rang le ke ke tu chi mai da mai ke. Ka ni ke, na kai na, pi na sa na mui introduction ni ga ni ke ba sa de. Zelu ze, pesin ke de ge, anui zim ro ge. Zaine, a gu earning tew chube ze, i tingkum 2020 gene tew chu da, i so tew rai kau lei bam lei, chi ma ka chipau ziegene pau ram lei de, ka anui gu media bam si he recording tew da ga, i 2020 kum gene i de earning tew chu rai kau lei. A gu i lei, i ne first time a i lei ne kau ga YouTube nia ne study tew lu de tew hang da. Monetize tewbe, mâ tewbe de. Da nung a sui ne, aigum a he du mau chi ta da. Seu ze handycam tei lu ze, aigum ni ga tei ra man da ga da. Ne mobile lei sui ne kau a, camera lei i mak ka, seu ze blur, zi hang ne tei ku ram da. Sa ra ne lei YouTubers le. I ne tei chi mak me chi mak ne, i lei ze 2012 kum, i 2012 kum a gu Gmail le kai gu mail gene a gu pat ta leu kau. Su YouTube di te ma 2000 kum ne te kau. A gu channel channel SP ne me roi lam. Tu, nangnui ro wang ai lu ze, misui sang da, hangge kantuabe ngau dei. If I'm still youth life, cheu lei na i a sui nteu da, kane anui a sui nang kaching da, nangnui gu turn da nang ka, ga peize nangnui ma i ta bam ra hangge, mâ tew lei ni ge, kat-kat tu, against tew mak kane kat-kat tu, hangkat ne hangkat tu tei ntua tat bam ra hangge, nangnui du i advice pei nei a. Chaina aige, apau ethnic village ge wang ai da, chaina sa ra da pau gu ze. A gu aige farmhouse lamui, chige, na kere du bi nchi dai mak la rei bi a, ta dai da. Leusu du anui Zeme ram aige, ai, picnic tew ta mei, mâ tew mei, problem pa mei, leusu anui du da, aige staff ram da consult tew tew kau. Tege, loke, aige National Highway mbau mpui su ze penui gu camp tew lu bam bau ze. Tingkai chi, tingrui chi sang ai dege penui ki ramme teitua kam di, chine penui gu manager ne chu phone tew wang ze nang gu farmhouse ge bam ra pei lau, cheu dege i bam ma pei, 1 week penui bam. Right to bege ina special thanks pei ne bina anui gu special guest. Pechu rang ai belu gum ze, leu ro ze, kechei lung tew ze, anui taige wangchang ai ze, anui hangge sam ki ibe, gu opinion, anui hangge advice share tew gai. Zai anui ndaigum ze lunghang de ra mei be anui chu encourage tew ze, pa ne pesam yibe, pei gai berun mak ze pe gu kela du anui hangge peichang gaibe zene railangbe ge misuibe, heba du ketei sa mai ge lei. Singbe i wa chang la tei se rang lai da. Railangbe du team pam du rang lai da. Aringneume, Awang Riame, Peurangbe Daime, Rocky Neume, Pelingile Riame, Wilungbe Daime, zangpau de, penui wa chang la pelei ze, penui kela du pei da sang ma ne, penui sam ne sang ma rang ai de. Ne. Achu du leu tew kai be ziegene sui sang de lei. Kane i kau leu tew mei du chi ma. I group ge, i kau leu tew lau, acheu se i keliang du keliang ai lu ta de lei. Zai i ne chuna tew rabe leu sine Hindi leu tew da. Anna nsimrim bam mak ge, nangnui lu wangchang na mba lei ketei lau, lim lei lim lau. नहीं, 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 ये बातें, ये बातें हैं पुरानी। रोका इसको किसने? हाय तो बहता पानी। जिसने भी चाहा, वो गम में भी हंसा। पल में हंसाए और पल में रुलाए ये कहानी। Zeme YouTubers! Zeme YouTubers! Zeme YouTubers! Happy birthday. Choteo sung le. Camera te ko si ba. Ya lang ta sang la da ni, zang kiang a. Kan di kiang a ne, nche kenak pi nche. Wow. Tei ra bau, da. Ai lang ri lang pe da ni. Rice stock, rice stock sang na thang a pi da. Rice stock introduce te sang a da na kha. Hang ringeu lei, zai ne, apau ge wang ai lu ze, zi register tew bam ge bam rum lei. Azi ta ki ze Assam Manipur Nagaland ne, anui apau mi bam lei ze. Wang ze tew ze nangnui ne, wang ai bi bam ne, wang ai ze bam ne, zai ne. Wang ze chang la tam ze nangnui gu donation ngau lu, ziegene, si ze sa ma kau, yau ne. Ai ma da ze, si tau ai de lei. Next kia, anui Nagaland gene, 2026 ze bam ne. Ai ma ziegene, nai. Zeme YouTuber bau tak te pang la ni, tak te lai la ni. Ai du, ai du. Ai ma thank you du. Bakji. Kaya, rang mi le. Tak te loi da, program du loi da, wang da ka. Sama te chu la reng ka ne. Zeme YouTube meet khan, etia tu bhat khai loise, ghar jai jabole ase. Kunba khaise, kunba kha nai. Chalo. Kunba tu jaise.